hei um phum ko hnga dakaw tiah a ti. Jonah cauk ṭhiamṭhiam dal hnihnak caang 8 le caang 9 Santlailo siasal a biami hna nih cun nangmah sin i zumh awk tlak in um kha an ngol. Sihmanhsehlaw kei nih cun nangmah thangṭhat kha nangmah thangṭhatnak kha hla in ka sak lai i nangmah sinah raithawinak kan pekchanh lai i ka tuah lai tiah bia kaa kammi kha ka tuah lai. Teinak cu Bawipa ta a si, tiah a ti. Cun Jonah dal thum caang linak Jonah cu khuapi cungah cun a va lut i nikhat a kal hnu ah hin hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai, tiah a ti. Jonah cauk ṭhiamṭhiam dal linak cang hnihnak le cang hnihnak in cang linak tiang ka hun rel lai. Cucaah Bawipa sinah cun thla a cam i, Maw Bawipa, ka ram chung i ka um lio te khan Bawi nangmah mah hi te hi pei na tuah te ṭheo lai tiah ka rak phanmi kha a si cu. Cucaah cun pei Tarsis khua lei i ka rak zam kha a si cu. Nangmah cu vel a ngei i zaangfah a hmang i thin a fual i lung a sau i chiatnak ka tlunter lai na timi kha tlunter ṭhan lo awkah a lung aa thleng ṭhan tawnmi Pathian na si kha ka hngalh. Cucaah cun atu cu ka that ko. Ka caah hin nunnak in thih a ṭha deuh, tiah a ti. Cun Bawipa nih cun a leh i, Cuti tluk in thinhun awk cu na si hnga maw? tiah a ti. Phungthluk bia dal 16 caang khatnak. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih tar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi ka. Tipil Khrihfabu nih kan dawtmi le kan upatmi kan pastor, Pastor Emeritus Reverend Dennis Ngun Thawng Mang cu nihin ni can tiang Khrihfabu nih kan dawt kan upat bantuk tein nihin ni in hmailei caan zongah Khrihfabu Khrihfabu pi nih hin daw chinchin usilaw upat chinchin hna usih. Amah hi kan Khrihfabu ah Pastor Emeritus in a um caah Khrihfabu chungah innkil lung chiah a duhmi hna zong nih amah kha sawm khawh a si. Cun innlak ah Pathian sinah lunglawmh biachimnak, thlacamnak tuah nan duh tik zongah amah hi sawm khawh peng a si. Cun ngaknu tlangval pawl nih lethah hna nan duh sual a si ahcun amah zong hi a hlei tein request khawh a si. Cun nithum zan pumhnak ah siseh, zarhpi zan, zarhpi zan pumhnak ah siseh, sangkip pumhnak hmun paoh zongah thawngṭha chim fial khawh lengmang le sawm khawh lengmang kha a si ti kha nan sin te ah hun langhter ka duhmi a si. Hlaphuah thiamtu pa nih cun hmasa kan dawtnak in atu ah kan dawt deuh tiah a ti bantuk tein hmasa i kan dawtnak nak khan atu ah hin Khrihfabu nih daw deuh hna usih ti kha hun langhter ka duhmi a si. Kan hnulei ah tarpa pakhat nih nangmah kha Thla Ceu Sang timi pa kha na si maw a ka ti. Ka pa ka si ko tiah ka leh. Ka fa bia na chim tikah khan na biachimmi kha a rang tuk hringhran i ka hna nih a thei manh lo a ka ti. I ni thaizing hi caan zong zong um pah ko caah duhsah deuh tein chim kaa zuam lai. Mi biachim lio i ngut a sunghnak pakhat cu mi biachimmi theih a si lo i mualpho lengmang a si. Tahchunhnak ah pakhat Pastor Emeritus a simi Reverend Dennis Ngun Thawng Mang nih ka konglam a chim i a thli tein ka rak mu i a rak ka dirtermi zong ka thei lo cu. Mah bantuk khan thaizing hi ka hmun ah rak i pummi hna zong nan ngut sual si ahcun Pathian thawngṭha bia theih loin inn le nan ṭin sual lai ti kha ka thinphan caah hun langhter ka duhmi a si. Pathian nih profet Jonah cu Israel ral a simi le Israel mi hna hremtu a simi Assyria ram Nineveh khua ah Pathian khamhnak thawngṭha chim ding le phuan dingah fialmi le thlahmi profet a si nain a kal duh lomi pa a si. Amah ruangah hin Pathian nih thlichia a hranter i tilet a thawhter. Pathian bia cu al khawh a si lo caah Jonah cu a kal i a ruah ning bantukin Pathian nih khua a khan lo caah le Pathian nih rian a ṭuan lo caah a pakhatnak bik ah Jonah cu a thin a hung i a ai a puang. Cu nih a langhtermi cu Pathian cu zeizong vialte sertu le uktu a si ko nain dawtnak, zaangfahnak, a thin a fualmi le lung a saumi, velngeihnak he a khatmi Pathian a si kha a langhter. Cu lawng hmanh cu a si rih lo. Pathian thimmi miphun Israel mi hna, a hremtu hna, harnak a petu hna, Assyria miphun vialte hna cungah ngaihthiamnak, khamhnak rian a ṭuantu Pathian a si kha Jonah cauk nih a langhtermi cu a si. Pathian nih Jonah cu Nineveh khua ah kal a fial i kal loin Tarsis khua lei ah a kal ti kha kan dihlak nih kan theihmi a si. Jonah thawngṭha dal khat cang thumnak ah kan hmuhmi cu Jonah nih Tarsis khua cu Pathian nih a hmuh khawh lonak khua le Pathian nih a khawh lonak khua a si tiah a ruah. Salm caṭialtu pa nih cun Salm fung za le fung 30 le fung kua caang riatnak ah a chimmi cu vancung ah khin hung kai ning tiah cuka ah cun na rak um ko lai. Mithi khua ah khin vung it ning tiah cuka zong ah cun na rak um ṭhiamṭhiam ko lai tiah a ti. Profet Jonah ruahnak ah cun Pathian hmai in minung hi zam khawh a si. Pathian nih a phak khawh lonak, Pathian nih a hmuh khawh lonak hmun le hma a um tiah a ruah. Cu ruangah cun a zam. Sinain Salm caṭialtu pa nih cun Pathian cu vancung zongah khin a ummi, mithi khua zongah khin a ummi, vawlei zongah a ummi, vawlei tang rili zongah a ummi, rili tangah a ummi vawlei zongah Pathian a um ti kha fiang tein Salm ṭialtu pa nih cun a hngalh. AD kum thong hnih le kum 20 kan hung phan. Zion tipil Khrihfabu thimnak kan hun tuah. Jonah cu Pathian sinin zam aa tim. Salm ṭialtu pa cu Pathian sin zam khawh a si lo ti kha fiang te a hngalh. Zion tipil Khrihfabu ca nangmah cu sang le veng nih hruaitu ah kan in thim ko tiah an ti. Asinain cu hruaitu rian cu Jonah bantukin zamtak aa timmi nu le pa hna kan um ti kha ka hmuh tikah ka thinlung a nuam lo ngaingai. Salm caṭialtu pa nih cun Pathian hmaika zeitik hmanh ah ka zam kho lo, zeitik hmanh ah ka chuak kho lo ti kha a nunnak ah aa nunpi caah khuazeika hmun a phak paohpaoh ah Pathian hmaika a thilrit a ṭhum kho zungzalmi Salm caṭialtu a si kha hun langhter ka duh. Profet Jonah cu Pathian nih Pathian sinin a zam caah Pathian nih thlichia a hranter i tilet a thawhter ti kan dihlak nih kan theih. Thlichia a hrang, tilet a tho. Lawng ngeitu pa, timbaw ngeitu pa, timbaw mawngtu pa, tinbaw aa citmi vialte, lungrethei, khuaruahhar, thinphan dai lo in an um. Cu thinphan dai lo in an um tikah an Pathian sin cio ah thla an cam ko nain zeihmanh san a tlai lo. Cu tluk lungrethei, khuaruahhar, thinphan dai lo in an um lio ah Pathian thawngṭha chimtu Pathian thlahmi pa cu lawng tang ah thu hluahmah in aa hngilh ko kha tinbaw captain pa nih cun a hmuh ngelcel. Cu tikah tinbaw captain pa nih cun Profet Jonah Pathian thawngṭha chim awkah thlahmi pa tho tuah a ti. Zeitluk ningzak dah a si. Pathian thawngṭha chim awkah thlahmi pa, fialmi pa, mi an thih deng lio ah thu hluahmah in aa hngilh ko. Phundang kan chim si ahcun Pathian a ngei lomi pa nih Pathian a ngeimi pa sinah a chimmi cu Pathian na ngei ve lo maw? Na Pathian sin te ah hin thla kan campiak law a khamh zong maw a kan khamh ko hnga tiah a ti. Phundang in kan hun chim ṭhan a si ahcun thawngṭha chimtu le thawngṭha phuangtu a si lomi pa tinbaw captain pa nih thawngṭha chimtu pa thawngṭha aupitu ding pa Jonah sinah Pathian thawngṭha a va chim. Speaker a si lomi nih speaker rian a ṭuan. Cucu ruat cio hmanh u. Cucaah cun hi vawlei cungah hin Pathian sin in kan zaam a si ahcun vawlei cung thawngpang vialte ah kan hna a chet dih lai. Pathian sinin kan zaam a si ahcun zuri mi hna kan hmuh hna zongah siaherhnak kan ngeih hna lo pinah Zuri mi hna kan hmuh hna ah khin kan nehsawh chinchin rih hna. Zeicah Pathian thinlung chung in kan zam caah a si. Cun kham lo in a thimi hna kan hmuh hna zongah an anmah caah siherhnak le zawnruahnak pakhat hmanh kan ngei ti hna lo. Kan pum ah a ummi kan hna a cheh tiang lawng hmanh si loin Pathian sinin kan hmuhmi kan thlarau hna tiang kha a chet dih. Zeihmanh kan thei ti lo. A ruang cu Pathian sinin kan zam cang caah hin a si. Cucu Khrihfa mi hna nih kan ruah ṭhan awkah hun langhter ka duhmi cu a si. A pahnihnak, Profet Jonah ruangah thlichia a hrang i tilet a thomi cu a dai hlei lo. Cutikah tinbaw captain pa nih cun Profet Jonah atu hi zeitindah kan in tuah lai tiah a ti. Profet Jonah nih cun tinbaw captain pa sinah a chimmi cu a pakhatnak bik ah ka tlai u ti kha a si. A pahnihnak ah a chimmi cu ka hlawnh u ti kha a si. Jonah dal kha cang hnihnak chungah kan hmuh. Ziah profet Jonah cu patling pasal ṭha a si. Cu timbaw cung cun rili chung ah cun amah tein a zuang kho hnga lo maw? Hman kan i thlak lai ah ready kan ti one two three tiah kan ti hman kan i thla cik tian ci hman thlak hong chuak. Jonah zong cu one two three thiam lo hmanh in timbaw cung cun fawi tuk in zuan khawh a si ko nain a zuang duh lo. Cucu Jonah zia bantuk Khrihfami hna nih kan ngeihmi um. Kan chimh hna si ahcun zan pum ah anih tah ra kho lo maw? Annih chung tah pum ah an ra kho ve lo maw? Ti kan timi pawl khi Jonah, Jonah i a ziaza kan i lakmi cu an si hna cu. Jonah nih cun nan kal hlonh lo ahcun keimah te cun zeitik hmanh ah ka zuang bal lai lo tiah Timbo captain pa le nau hna sinah a chim. Pathian a ngei lomi hna, Jonah ruangah harnak a tongmi hna nih Pathian an kawl cuahmah i cu Pathian a kawl cuahmahmi Timbo captain pa le a hawile hna kha Jonah nih dakaw lainawng ah tuah a timh hna cu. Jonah kha tinbaw captain pa le hawile nih rili ah an hlonh si ahcun e tinbaw captain pa le hawile pawl kha milai lawng mi that an sang cu. Pathian a kawl ve ko mi minung hna kha dakaw lainawng ah tuah a timhmi tuah a timhtu hna Jonah a si cu. Cucu Khrihfa mi hna kan nunnak ah a biapi tuk zeitik can hmanh ah philh hlah usih ti hun langhter ka duh. Mah damnak caah le midang mah damnak ca ding hmanh ah a zuang duh lomi profet Jonah midang damnak le luatnak da luatnak ding ca chinchin ah zeitindah a zuan duh chinchin hnga? Nihin zumtu tampi zong profet Jonah bantukin mah damnak ding ah le mah luatnak ding caah mah tein aa paih duh lomi, mah tein Pathian thawngṭha ngeihnak ah, mah tein Khrihfa nuncan ziaza dawhnak kan ngeih khawh nakhnga ding caah aa paih duh lomi le a zuang duh lomi Zion Tipil Khrihfabu ah kan tam ngai te tiah ka ruah. Tinbaw captain pa le hawile hna cu harnak an ton ruangah Pathian an kawl i cu Timo captain pa le hawile hna cu an thinlung chungah Pathian nih umpi hna i Pathian zia a theimi le a hngalmi hna an hung an hung an hun i cang. Cu Pathian zia a theimi le a hngalmi ah an hun si tikah Pathian sinin lungdaih hnangamnak kha an hun hmu. Pathian zia theih le hngalh cu zumtu hna i kan damnak sii ṭha bik a si. Cucaah cun nu le pa, u le nau hna, Pathian zia theih le hngalh hi i zuam ve hna usih. Cu Pathian zia a theimi le a hngalmi hna cu harnak chungin Bawipa nih a umpi tawn hna. A pathumnak, Tinbaw captain pa le a naule hna nih cun Jonah cu rili chungah an hlonh i ngapi nih a dolh a ti na, ngapi nih a lemh a timi zong an um ve. Profet Jonah cu vawlei cungah datsi a hau lomi, diesel a hau lomi yingoh timbaw aa cit hmasa bikmi pa a si. Nan zum lo ti. Wela ngapi khi va zoh u law. Wela ngapi khi va zoh u law. Yingoh timbaw he an i lawhnak tampi nan hmuh lai. Cu wela nga zoh in dakaw Yingoh timbaw khi an ser cu. Pathian nih a rem a ti a si ahcun minung hi Pathian bia chungin chuah khawh a si lo hi. Pathian nih a rem a ti ahcun minung hi Pathian bia chungin chuah khawh a si lo. Ngapi nih Jonah a dolh ti hi a si kho maw si kho lo timi hi biahalnak atu le atu a um. Billy Graham nih a chimmi cu ngapi nih profet Jonah a dolh ti si loin profet Jonah nih ngapi a dolh tiin Baibal ah i ṭial sehlaw cu ka zumh ṭhiamṭhiam ko lai, a ti. A peh rihmi cu Pathian bia kan zumh cu kan damnak a si, a ti. Cucaah Baibal ah a ṭialmi cu zum ko usih. Na tin ahcun tin a si ko. Na co lo ahcun co lo a si ko. Na duh ahcun hal ve. Na duh lo ahcun hal hlah. Pathian nih minung hmang in a ṭialmi Baibal ah a um a ti ahcun zum ko. Kanmah le kan ei khawh tawk cio, kan ti khawh tawk cio tein Pathian kan naih tu hi a biapi. Cucu zumtu nun ṭhanternak a si. Keimah pumpak i ka ruah tawnmi cu Laimi cu Pathian bia hi chuk le cho, thlanglei, chaklei kan thlawh, kan vah, kan thlawh, kan vorh. A donghnak ahcun Pathian bia hi ei awk ṭhalo in kan tuah, ei awk ṭhalo in kan chuahmi a tam tuk um rua ti hi ka ruah. Cu Pathian bia kha chuk le cho, thlanglei chaklei i kan vah kan vorh tikah cu nih cun zumtu hna kan nun kha ṭhannak lei ah hruaitu si loin zumtu hna kan nun kha a derter tu ah a chuahter. Zumtu vialte lakah Zion Tipil Khrihfabu hi a duk ṭha bikmi kan si. Crusade le camping kip ah va zoh u. Zion kan tam bik zungzal lai. Cucaah Zion Tipil Khrihfabu hi Pathian bia ngeihnak lei ah duk a ṭha bikmi kan si. Amah belte Mithiang Paul nih a chimmi cu cawnpiaknak a hmaan lomi pawl cawnpiaktu hna cu Satan kut chungah ka pek hna tiah a kan ti hoi. Ruat hmanh u, zei a si huaha lomi ah a buai bikmi hi zei a si huaha lomi ah hin buai tuk hlah usih ti ka duh. Zion Tipil Khrihfabu hi zei a si huaha lomi zumhnak cawnpiaknak ah aa buaipi bikmi kan si tiah keimah pumpak nih ka hmuh. A ruang cu crusade umnak kip ah dukṭha ngai in kan kai nain kan paw a kan purh ngaite ti ka hmuh. Fale hna zong Pathian bia le Khrihfa nuncan ziaza ṭhannak lei ah lamhruaitu si loin le fale hna Baibal relternak le pumhnak ah chuahter loin ṭhal khuapau ah tuah tawnmi crusade le camping tu kha kan i bochan deuh. Cucu ṭhal chung kan luh cang tikah nu le pa hna nih fak deuh in ruah awkah hun chuahpi ka duhmi cu a si. Profet Jonah cu ngapi paw chung i a um lioah a piangthar ciammam i a chimmi cu Bawipa, nangmah cu kan auh i kan auhnak aw na ka leh. Santlai lo siasal a biami hna nih cun nangmah sin i zumh awk tlak sinak kha an ngol. Sihmanhsehlaw kei nih cun nangmah kha thangṭhatnak hla in thangṭhatnak hla in kan thangṭhat tiah a ti. Cucu ngapi pawchung ah um lioah a sakmi ṭahhla a hlawimi a si. Asinain Pathian nih ngapi pawchung in Nineveh khuataw ah a chak. Cu a chak dih hnu ahcun Profet Jonah cu Nineveh khua lei ah kal a duh maw? A duh lo. Zeicah an pipu hna a rak hremtu hna Nineveh khuami hna le miphun hna sinah kal kha a duh lo. Kan Baibal nih a kan cawnpiakmi cu na ral kha va daw u ti a si. Jonah caah cun ral va dawt ding kong, ral hna va dawt ding kha cu a har ngaingaimi cu a si. Cu Jonah nih cun ngapi pawchung i um lio ahcun Pathian cu thangṭhatnak hla he Pathian cu thangṭhatnak hla he a thangṭhat ko nain ngapi pawchung i a chuah hnu ahcun fialtu Pathian rian chungah luh kha a duh ṭhan ti lo. Nihin ni caan zongah Laimi tampi hna nih kan sakmi hla hna hi Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a ngai duh lo, a thei duh lo, dai u a kan ti. Zeicah? Pathian a bia kan ngai duh lo cu ta, Pathian a nawl kan zul duh lo cu ta. Cu thangṭhatnak hla in dakaw Profet Jonah nih Pathian hlen a timh bantukin nihin ah Khrihfami tampi hna nih Pathian cu hlen kan timh ve cu. Mah caah cun Zion Tipil Khrihfabu nih Pathian thangṭhatnak hla kan sa tikah cu kan sakmi hla i a bia le a hla pawl kha an kan ngai maw ngai lo, a nawl kan zul maw zul lo ti hi ruah bu tiin Pathian thangṭhatnak hla hi sa hna u sih ti hi hun chim ka duhmi a si. A donghnak ah chim ka duhmi cu Pathian bia cu Jonah sinah a voihnihnak a phan ṭhan. Nineveh khua kha nithum kal ding a si nain nikhat lawng a kal. Nikhat a kal i Nineveh khua i khuabonak hmun ah khan a kai. A chimmi cu hi hnu ni 40 ah Nineveh khua hi a rawk lai tiah kaa khat te lawng a au. Cu profet Jonah kaa khat a aunak aw te cu Pathian nih a theih i Nineveh khua a ummi siangpahrang pa nih Pathian dawtnak kha a hun theih i a khua chungah a ummi vialte rawl ulh thlacamnak a tuahpi hna. Pakhat. A pahnihnak ah Profet Jonah aunak aw cu ngakchia pawl kehlei le orhlei hmanh a thei rih lomi minung tingkhat le thawngkul nih Pathian khamhnak kha an hun co chih. Cu Jonah aunak aw kaa khatte a theitu Pathian sin ah khan Profet Jonah cu Bawipa, kaa lawm tuk. Ka nah ka aunak aw kaa khat te thluachuahnak na ka pek piak. Bawipa hmailei zongah keimah na salpa hi run ka philh hin hlah. Ka hmang hram rih ko tiah Pathian sinah khukbil le nun ṭhumh si loin zeiruang ko ah dah hi tluk ka pi le ka pu rak hremtu hna Nineveh khuami siangpahrang thawk in khuami ngakchia kehlei le orhlei hmanh a thei rih lomi hna na khamh hna Bawipa. Cucaah cun kei cu na rianṭuan awkah ka si kho lo a ti. Pathian nih a timi cu Jonah nangmah pakhat te hmanh hi ngapi rawl caah kan siang lo hi. Nineveh khua a ummi minung thawngthawng le ngakchia tingkhat le 20 cu khamh loin maw ka um lai? Ka fa nangmah pakhat te hmanh cu pei ka sia na herh i kan khamh kha. Cu Nineveh khuami le ngakchia hna ka khamh hna ruangah cun maw na thin cu a hun tiah a ti. Bawipa ka thin hung tuk hringhran ka that ko tiah a ti. Cu dih hnuah Jonah nih cun thih a duhnak a ruang pali Pathian sinah a chim. Pakhatnak bik ah i hmat ṭha u. Pakhatnak bik ah Jonah nih Maw Pathian, nangmah cu dawtu na si ruangah thih ka duh a ti. Ngaknu tlangval dirhmun in zoh hmanh u. Ngaknu nu kha tlangval pa nih a duhning in a umpiak lo ruangah tlangval hna aa thatmi tampi an um cu. Dawtu nih harnak a pek ruangah mah le mah hri a awkmi hna an um cu. Johan a ngan pathum hmei le 16 ah Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa pakhat a pek ti a si kha. Cun Jonah nih a pahnihnak thih a duhnak a ruang cu Pathian nangmah cu zaangfahnak he a khatmi Pathian na si caah a si a ti. Pathian zaangfahnak chungah hin damnak a um ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Pathian zaangfahnak chungah hin luatnak a um. Khrihfa hlabu 117 ah zaangfahnak ṭha chin bia lungthin puar a tei khawh tiah a ti. A pathumnak ah Jonah nih thi a duhnak a ruang cu Pathian nangmah cu a lung aa thleng lengmangmi Pathian na si, a thin a fual tukmi Pathian na si tiah a ti. Pathian cu a sining zeitik hmanh ah aa thleng bal lo. Lih a chim kho lo, a sual kho lo. Sinain Pathian cu a dawtmi a fale hna nih sual ngaihchihnak he amah kha kan fuh kan panh a si ahcun a fa ah a kan cohlang ṭhan zungzal tu Pathian a si. Jonah cu cu a thin a fualmi Pathian, lungthlen hmangmi Pathian na si ti kha a thinlung chungah a riahter zungzal i zan khua a deipi lengmang caah a thinlung kha dam ding zat in a dam ko lo. Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Cathiang nih nan thinhunnak cu ni tlakter hlah u tiah a ti. A palinak cu Bawipa nangmah cu velngeihnak he a khatmi Pathian na si caah velngeihnak a khatmi Pathian na si caah keimah hi thih ka duhnak a ruang a si tiah a ti. Mithiang Paul tu nih cun na vel hi kan caah a za ko tiah a kan chimh. Jonah bantukin Pathian nih kan lungthlitum, kan saduhthah, kan rianṭuannak, kan cawl kan canghnak ah thluachuahnak a kan pek lo tikah Jonah bantukin thih a duhmi hna kan um sual hnga maw ti hi keimah thinlung chungah um zungzalmi a si. Salm caṭialtu pa nih cun minung nih cun khua cu minung nih cun khua cu an khan ko lai, a donghnak nawlngeitu cu Bawipa a si tiah a ti. Cucaah dawtmi nulepa u le nau hna, Pathian cu khuazei hmun paoh paoh ah a ummi a si. Amah sinin ahohmanh zam khawh a si lo. Pathian nih a rem a ti ahcun ahohmanh hi Pathian bia chungin chuah khawh a si lo. Pathian zia theih le hngalh cu zumtu hna i kan damnak kan si ṭha bik a si. Baibal nih aa ṭial a ti a si ahcun lungrumhnak um lo tiin zum ko hna u sih. Amah cu van le vawlei sertu Bawipa cu pei a si fom cu. Kanmah le kan si khawh tawk cio in Pathian kha naih hna u si law kan damnak a si lai. Cu Pathian kan naihnak nih hin zumtu kan nunnak hi a ṭhanter lai ti hi tuzingka caan ah hun chim ka duhmi a si. Kan chimmi cungah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.